Ya Rasul, apakah masih ada cara untuk saya berbuat baik kepada kedua orang tua saya, tetapi kedua orang tua saya udah pada meninggal dunia? Dengar Rasulullah jawab, ngomong ditanya begitu, beliau Rasul jawab banyak cara untuk berbuat baik kepada orang tua yang sudah meninggal dunia. Olahraga, olahraga kaos minjem. Bukan main. Gue sih minta ampun, seribu ampun. Ini satu nyingsot aja, ini satu ngelapin salon aja. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Ya Rasul, apakah masih ada cara untuk saya berbuat baik kepada kedua orang tua saya, tetapi kedua orang tua saya udah pada meninggal dunia? Dengar Rasulullah jawab, ngomong ditanya begitu, beliau Rasul jawab banyak cara untuk berbuat baik kepada orang tua yang sudah meninggal dunia. Kata Rasul, apapun kerjaan yang baik, engkau niatkan pahalanya buat kedua orang tuamu yang sudah meninggal dunia, itu pahalanya bakalan nyampe. Ini yang enak berdiri dah. Dengar Rasulullah ngomong begitu, Bu, itu bocah langsung bikin sumur di samping Masjid Nabawi. Dia niatin bikin sumur pahalanya buat kedua orang tua yang sudah meninggal dunia. Jadi orang kalau mau masuk masjid ngambil air wudhu lewat sumur yang dia bikin. Maka ini hadis dikias oleh Imam Asy-Syaikh Ad-Dahlawi. Apa kata beliau? Bikin sumur aja ada pahalanya buat kedua orang tuamu, apalagi kita baca zikir, surah Yasin, doa yang kita panjatkan siang hari ini lebih nyampe lagi pahalanya. Ini hadis kalau nggak dikias ribet, Bang. Ntar ada yang mati, babanya aja bikin sumur samping masjid. Nyanya mati aja bikin lagi. Yang banyak mati, yang banyak sumur samping masjid. Orang agak masuk masjid nyemplung semua. Inilah salah satu hukum kita, hukum agama kita, selain daripada dasarnya Al-Quran, ada hadis, ada ijma ulama, ada kias. Ini sumber hukum kita. Maka dikias tuh. Contoh nih, hukum kias. Dikit ngaji po ya. Azan itu sunnah ketika masuk sholat yang wajib. Sunnah. Waktu zohor, asar, maghrib, isya, subuh, sunnah azan. Dikias ini azan, kapan aja boleh disunahkan azan? Angin kenceng, hujan gede, geledek gede, sunnah azan. Makanya orang tua dulu yang ada ilmunya, ada angin kenceng di azan depan pintu rumah tuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu yang punya ilmu, yang punya ilmu mah lain. Angin kenceng dari depan rumah, dia ki ngidul, ki ngidul. Angin disuruh ngidul. Sunnah. Kapan lagi sunnah azan itu? Lagi kebakaran, sunnah azan. Tetangga rumahnya kebakaran gara-gara kompor meledug. Maka dipesan sama Menteri SDM, kalau masak udah mateng kompornya jangan sampai boros-boros ya, dimatiin. Ada tuh saya lihat beritanya. Ada beritanya, videonya saya dikirimin tuh, ada videonya. Kalau udah mateng itu masakan kompornya matiin. Kompor disuruh matiin. Menteri ngomong begitu. Menteri ngomong begitu. Menteri, ada videonya kan viral ya kan. Menteri ngomong begitu, Pok. Menteri. Kalau bocah kampung saya bilang mah bahlul tuh orang. Kalau kampung saya lagi kebakaran, sunnah adzan. Cuman jangan semuanya adzan. Lah, siapa yang nyiremin? Tuh. Kapan lagi sunnah disunahkan adzan? Mayat jenazah ketika dimasukin tuh ke lubang landak. Ke lubang landak itu bahasanya liang lahat, mukanya diadepin ke arah kiblat, diciumin tanah sebelum ditutup sama papan, sunnah diadzanin. Adzanin, komatin, tutup dah pakai papan. Men papannya jangan dinomorin 1, 2, 3 sampai 9, mau nutup warung. Udah nggak model, sekarang mah udah ada rolling door. Kapan lagi disunahkan adzan? Bayi baru lahir, brol, sunnah diadzankan kuping kanan, iqomahkan kuping kiri. Itu ngikutin Nabi. Adzanin, men ngadzannya jangan kencang-kencang. Mentang-mentang bapaknya qori baru tumben punya anak. Wah, ilah illallah, giroh buat diadzanin laga Mekah. Wah, ditompok di kupingnya, pok. Itu bocah kena sawan. Mukanya biru, bibirnya gemeter. Kelenger. Rasul, ya Rasul, apa caranya berbuat baik sama orang tua yang udah meninggal dunia? Rasulullah bilang lagi, as-salatu alaihima, doain kedua orang tua kita. As-salah bimakna ad-du'a, jadi solat itu artinya doa, doa artinya minta, mintanya yang banyak, insya Allah dikasih. Maka hari ini Bang Ucup Nirin, Po Haja Linda, keluarga besar almarhum Baba Haji Nirin yang kita haulkan, ini merupakan bentuk cinta seorang anak kepada orang tua, bentuk baktinya anak kepada orang tua. Hari ini kita semua diundang.